Kembali bersama kami, pemirsa, sejumlah pengungsi Gunung Merapi di tempat penampungan pengungsi sementara di Boyolali, Jawa Tengah sakit batuk dan demam. Mereka berobat di pos kesehatan di tempat penampungan pengungsi sementara. Pengungsi antri untuk berobat di pos kesehatan di tempat penampungan pengungsi sementara di Desa Tlogolele, Kecamatan Selo, Boyolali. Sejumlah pengungsi sakit batuk dan demam. Mulai anak-anak hingga orang tua merasakan sakit saat berada di pengungsian. Untuk melayani pasien, tim medis membuka posko kesehatan di pengungsian selama 24 jam. Kayak nggak kerasan gitu. Kenapa nggak kerasannya? Ya kasihan tuh sama anaknya kalau nggak ada bantal sama kasur. Terus jadinya kan sesak nafas gitu. Gitu. Kalau lagi pilek. Harapannya apa, Mbak? Ya semoga Merapi cepat mandiri aja. Sementara di tempat pengungsian terdapat ratusan pengungsi rentan dari 3 dukuh di lereng Merapi, yaitu Dukuh Stabelan, Takeran, dan Dukuh Belang. Dari Boyolali, Jawa Tengah, Tata Rahmanta, iNews melaporkan.